Ikut tau. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. In nakawa' natu' limabay simana, Ash-Shafi. Ash-Shafi. Kawa' natu' in meaning sin Shafi, wayruun mag-ig ha sakit mu, biyasa tabiya' tunggal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yan in meaning sin Shafi. Naka-lecture na isab kaniyu in ipangungubat sin Nabi Muhammad ha manga sakit. Pasal kaingatan natu' in timpu sin Nabi Muhammad, wayruun hospital. Unu yadtu, اللهم رب الناس مذهب البأس. أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. Ya. سقما. Ya. Yani maana, in meaning niya, wayruun umubat ha sakit, wayruun mag-ig ha sakit ku, biyasa tabiya' na tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ubati aku sa maski in sipun malawa'. Sakam, sipun. Ya. Biya' da isab, hangkan na iyan si Ibrahim sa Abul Anbiya, siya in father sin manga propeta, pasal sobra in pagtawakkal niya pa Allah. Apabila siya magsakit, basahun niya pa, فإذا مرضت فهو يشفين. Apabila aku, laung sin Ibrahim, magsakit, na wayruun umubat kāku' tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da isab nakawa' natu' history, amu ini, hibugit na siya pa kalayu si Ibrahim. Pagpintik kaniya ha taas, paglupad niya, dimatung kaniya in manga malaikat sin hangin, malaikat sin ulan. Basi laung niya, "Ibrahim, kailangan mu in tabang ku." "Aku," laung niya, "nagkukumput sa hangin na. Pahanginan ku in kalayu yaun, makalupad. Way makabin." Laung ni Ibrahim, "Di' ta kaw kailangan. Sibu' ra kita," laung niya, "makhluk sin Allah, piyapangyari sin Allah." Dumatung na isab in ulan, malaikat na nagkukumput sa ulan, laung niya, "Ibrahim, bayta' ka lang, bayta' ka lang hadja," laung niya, "ka aku in nagkukontrol sa ulan. Makapila ku," laung niya, "paulanun duun sa kalayu yaun, mapung." Laung sin Ibrahim, "Di' ta kaw kailangan. Pasal," laung niya, "ikaw makhluk sin Allah, aku makhluk da isab sin Allah, magsibu' ra kita." Malaingkan, hasbi Allah. Hati niya wayruun, laung niya, makatabang kāku' tunggal. Pasal in Allah, apabila makita' niya in makusug ipangandul mu kaniya, tabangan kaniya. Pero apabila alanganin kaw, mari, biya' ini alanganin. Mangayu' sa rizki. Magduwaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Yan in pagduwaa ni alanganin. Di' tabu' ku jinu, di'. Di', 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 di'. Aturan unu in manga pakila magduwaa ka apabila maglingi-lingi, di' tabu' ku jinu yan. Pasal bukun fokus sa. Di' taymaun sin Allah in duwaa bukun kaw focus kaniya. In taymaun sin Allah, amu ini duwaa, focus kaw. Turan na ba laung ni Ibrahim, di' ku kailangan itabang niya manga malaikat. In kailangan ku tabang-tabang sin, kita sin Allah focus kaniya. Unu in hadja in, yan sin Allah, tiyawag kasi sin Allah in kalayu, يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Yadtu in Allah ha taas aras niya, diyawag niya in kalayu di ha, يا نار كوني بردا وسلام. First time, kabukun niya nagsunud in pagbichara sin Allah yan. Muna-muna, يا نار كوني بردا. Pagdatung hi Ibrahim pa lawm sin kalayu, naminimidpid sa ice. Di' ba naglalaga? Laung sin Allah, salaman, sarang-sarang hadja, bukun isab sobra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ubus in nahintabu', katan-katan kalayu sa dunya, miyagad humagpay. Miyagad lumaga, miyagad humagpay, katan. Pasal in makhluk sin Allah, tumtuma niyu ba? Makarungug hadja sa order sin Allah, mangulus. Bukun biya' manusiya' makarungug sa order sin Allah, makampu. Mangulus. Na laung sin Allah, li Ibrahim, ikaw lang ha kalayu in diyaku' humagpay amu ini kalayu yaun na, nakasunug na, yaun sa kiyahulaan ini. Ampa amu ini manga kalayu sa dunya, ampa pwede ilutu'. Kahimagpay. Pasal yan sin Allah, bukun way lamud niyu. Ini order ku ini exclusive lang sa amu ini kalayu yadtu duun sa kani. In umul Ibrahim yan, kabukun pa siya propeta. 16 years in umul niya. 16 years. Allahu Akbar. Kaya kan dakula' tuud amu ini biya' manga paida sin manga kasubulan, mabuga' pa Allah. 16 years. Nakapila adlaw siya ha lawm sin kalayu? 3 days. Pasal napung in kalayu, naka 3 days ampa napung. 3 days. Nagpalakpak na in si Namrud, nagpalakpak na, way na, naubus na laung niya, miyatay si Ibrahim. Way nakahati in si Namrud, nahinang sarang-sarang in amu ini, hagkut niya, in lawm sin, plus, piyatubuan pa sin Allah sa kahuy, nagbunga. Piyatubuan sa kahuy, supaya di' siya hapdiun. Ha lawm sin kalayu. Allahu Akbar. Pagtubu sin kahuy, way nakaabut hangka adlaw, nagbunga. Amu na yadtu pagkawaun ni Ibrahim pag 3 days. Allahu Akbar. Pag-ubus sin 3 days, kita' sin manga tau in pagpanaw ni Ibrahim dayn sa kalayu. Allahu Akbar. Way nasunug sa baran niya, in nasunug lang, amu ini. Iyukut sa lima niya. Iyukut sa lima, ba'gu ini pintik. Allahu Akbar. Laung ni Namrud, dakula', pababarang si Ibrahim. Pababarang na isab. Na kaingatan niyu, tiyap-tiyap nakura' ka di' makaatu. Di' makaatu sa amu ini biya' face to face. Na duun na siya magpikil sa patayun kaniya. Inirak niya na ha manga sundalu niya in si Ibrahim, patayun ka, di' makaya sunugun, subay patayun. Amu na ini sabab, nagbakwit na si Ibrahim, dayn sa Iraq, pa Palestine, pa Egypt. Pasal sin, patayun na siya. Allahu Akbar. Ya, yan in kiyalabayan sin propeta natu'. Father sin katan, awn ba makakaya sa pitna kaniya? Siyunug, awn ba? Sawpama biya' yaun, awn ba makakaya makatatas sa biya' na itabu kaniya sunugun? Allahu Akbar. In Nabi natu' Muhammad, tilu lang. Pagbutangan lang sa basura. In si Ibrahim, siyunug. Hangkan na nahinang siya father of Allah, may manga propeta. Pasal way umatu. Nahinang na siya nabi, dugaing na isab in i-testing kaniya. Tau natindung ya ini area sin testing, ha. Supaya kita di' magkamali, in dunya ini tu hadja. Uy, na ikaupat. Number one, ilaw mu sa pangatayan mu in matay kaw. Sure na sure, bukun 99, sure na sure. Tumtuma niyu, ha. Hangkan na, di' pwede ipagbanta, marayaw pa miyatay na kaw. Di' pwede. Mayta' yadtu? Matay, matay tuud siya, nakasulat na. Allahu Akbar. Sigura in ibayta' mu, idu'a mu matay, iban di' mu idu'a, matay ra siya. Marayaw pa laung niya nabugtang na kaw, miyatay na kaw. Bukun advisable yadtu kaw. Sigurado tuud matay siya, iban ikaw, matay na kaw. Allahu Akbar, ha. Yan in hakikatud dunya. Pamalaung niya hakikatud dunya, number one, sigurado, matay kaw. Babai iban mayaman, miskinan. Taga sakit, way, matay. Amuna ini original sin dunya. Kaya, matay kitaniyu, ha. Amura kuman, na wayruun hambuuk kātu'niyu nakaingat sa kunu siya? Atawa hawnu siya area? Atawa unu adlaw? Di' natu' kaingatan yan. Yan laung niya ilmul. Hangkan na iyasubu si Muhammad, iyasubu sin Jibril. Unu iyasubu sin Jibril kay Muhammad, متى الساعة. Kanu laung niya malarak in dunya? Laung ni Jibril. Amu ini pagbisita sin Jibril pa Muhammad sa iyasubu niya. ما الإسلام, unu in Islam. Amu in sabab pakiyaturun sin explanation sin Islam. أن تشهد أن لا إله إلا الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج. Na laung sin Jibril, أخبرني عن الإيمان. Unu na isab laung in iman? Na laung sin Rasulullah, أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Laung sin Jibril, أخبرني عن الإحسان. Ibayta' mu kunu' kāku', laung sin Jibril, Muhammad, unu in ihsan? Na laung niya, أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Yan in hati niya hagdanan sin agama natu'. True to law. Number one, shahada kaw. Ashhadu. Nakasud na kaw sa Islam. Balaid ka bukun pa kaw mu'min. Bukun pa kaw mu'min. Apabila kaw magsahada, magsambahayang, magpuasa, maghajj, bukun pa kaw mu'min. Muslim in tawag duun, Muslim. Kung na kaw mamu'min, masawa na, matampal na in panghati mu sa Allah, iban adlaw kiyama, iban manga malaikat niya. Ampa mu'min kaw. Ya, apabila in kaingatan mu na in Allah, kaingatan mu na in malaikat niya, kaingatan mu na in manga propeta, kaingatan mu na in manga kitab, mahunit na kaw malawa Islam. Mahunit. Ba, mahunit na pasal, biya' kahantang, mikit na kaw. Mikit na kaw. Pag-ingat mu ron, in lawagun mu ran, apabila kaw mikit na sa Islam, mahibit na kaw makaguwa', ilawagun mu, biya' ini kasuk mu sa ihsan. Amu laung niya ihsan. Biya' ini in hibal mu, makasuk kaw pa. Pasal apabila kaw makasuk pa Allah, surga' na kaw. Allahu Akbar. Katan request mu, tabu' ku na pasal masuk na. Allahu Akbar. Unu in sign na masuk pa Allah, mataud in sunnat niya. Masuk pa Allah yan. Mataud qabliyatan, ba'diyatan, awn pa malawm duun. Apabila mataud in sunnat mu, plus nahinang mu barkada in Qur'an, na laung mu masuk na kaw pa Allah. Masuk na kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, bali lasa pangasubu ni Jibril pa Nabi Muhammad. Taniya, in nangasubu, nakaingat da isab sa asubu niya. Pasal kada makaubus hi Nabi Muhammad mag-answer, laung niya sahih. Correct. In meaning niya, asal niya kaingatan in. Hati niya biya' gitestingan niya hadja in. Na laung sin Jibril, "أخبرني عن الساعة." Muhammad, laung niya, baytai aku kunu' sa ku'nu malarak in dunya. Laung sin Rasulullah, way kaawnan sin question in mas maingat pa sa nangustiyun. Allahu Akbar. In meaning niya, ikaw, Jibril, di' mu kaingatan ku'nu malarak in dunya. Aku pa. Amu in meaning niya. Sabi ku, di' mu kaingatan, kaingatan ku. Di' ku rin kaingatan, laung niya. Na laung ni Jibril, okay. أخبرني عن أماراتها. Baytai aku, laung ni Jibril, sa unu in manga sign, hapit na malarak in. Na, yan, laung niya. Kaingatan ku, laung niya, manga hapit na. Malaingkan ku'nu, di' ku kaingatan. Pero manga sign, masuuk na. Kaingatan ku. Na, amuna yan in bayta' niya na, in number one, laung niya, in mataud niya bilangan niya ha dunya, babai. Sa in yan. Mataud niya bilangan niya ha dunya, na bihaun, maskin hawnu pagtipunan, patay, pagtiyaun, pagkanduli, in mabanu sa. Di' makainu-inu, sa in masuuk na malarak in. Maskin hawnu kaw, Maguindanao, Tausug, magtipun-tipun, in nagtambak, kulang in usug, kabilang lang. Hangkan na, makatayan aku sa manga pagtiyaun duun sa Cotabato. La ilaha illallah. In babai, 100, in usug, 10. Amuna in laung ku, bichara sin Rasulullah. Mas mataud in bilangan sin. Sambil nakabayta' Nabi Muhammad, maskin 10 ka usug ha manga saw sa 10, di' pa maubus in babai. Bukun na upat ka 10. Kaya, yadtu in number one na sign, masuuk na laung sin Rasul, malarak in. Ika number two laung sin Rasul, Jibril, sign na masuuk na malarak in dunya. Maig na in sipug sin babai. Unu in meaning sin sipug yadtu, magpangayu, di', di', di'. Di' na ikasipug sin babai in baran niya. Ha? In usug yaun, kailangan ipakita' in buli, iluk. Ha? Katan amu ini manga parti sin baran sin babai, ipakita' pasal laung niya, amu in laung niya city girl. City girl. Allahu Akbar. Umikat tiyabunan na laung niya, mata hadja makita', nataw gimba. Allahu Akbar. Okay. Yan na. Na, di' ba, kay tabu na bihaun yan, atawa di' tabu na bihaun yan na. Yan na. Okay, ah. Unu laung isab in ikatulu laung sin Jibril. Laung niya maawn na in silingan sa magkakalu na. In magsilingan, magkakalu na. Bukun na marayaw in relation sin silingan pa. Ya, malarak, hapit na malarak in duun. Hapit na malarak. In tagna' manga kamaasan, di' makakaun, o di' mangdihil sa. Di' makakaun. Laung niya, yun na natu' na laung niya silingan. Allah. Bihaun ini. Allahu Akbar. Yan na. Yan na. Kita' niyu, hati na masuuk na in adlaw. Allahu Akbar. Par, laung sin Rasul, ah. Ini Rasul na mayta'. Mag-usaha na in tau ha dunya sa way pakialam, haram atawa? Dumatung tuud yan. In usaha sin tau ha dunya, basta sin lang. Awn amu ini, number niya sin. Ba, way pakialam sa, dayn sa haram atawa dayn sa? Allahu Akbar. Yan na. So, upama way pa dimatung bihaun, na siguradung siguradu dumatung. Ikalima laung sin Rasul Jibril, mayta' bu mahapit na malarak in dunya. In bid'ah sunnat. In bid'ah amu yadtu in. In sunnat amu yadtu in. Bid'ah. Allahu Akbar. Dumatung tuud yan. Dumatung tuud. Allahu Akbar. Kaya. Ha? Number pila na? Number 6. Number 6. Allahu Akbar. Number 6, dumatung na, hapit na, malarak in dunya. In yan na manga sign, aku na kunu' 100 ha sign yan. Malaingkan laung sin manga ulama, 95 na in gimuwa'. 95 na in gimuwa'. Five? Sumunud? Unu in sumunud? Ay, manga dakula'. Pasal in yan manga asibi. Allahu Akbar. Lamud sa manga asibi, imataud na in recite sa Qur'an, malaingkan way sayu ha meaning. Yaun maglibut kaw sa Mindanao, thousand in naka-recite sa. Laung sin Maranao, magturil. Ingat ni magturil. Ha? Mag-recite sa Qur'an. Tuh, magmimiray. Kaya, ويقل الفقهاء. Kahirapan ka maglawag sa makaingat sa meaning sin Qur'an. Malaingkan laung sin Rasulullah, in manga tau, manga ummat ku na biya' nag-inum sa laban, gatas sa pag-recite sa Qur'an. Hati niya hangkari da, pag-recite sa Qur'an. Malaingkan unu in meaning, di' niya kaingatan unu in meaning. Unu in meaning niya? Allahu Akbar. Bukun in meaning niya in mangi', tumtuma niyu, ah. Bukun mangi'. Malaingkan nakabutang sa sign sin, masuk na malarak in. Bukun mangi' pag-recite sa Qur'an. Allahu Akbar. In mangi', di' mu kaingatan. Pasal in Qur'an, ini turun kātu'niyu, ba'gu natu' makawa' in kabarakat niya sa apabila hinangun natu' kaniya in tulu. Ba'gu mu makawa' in kabarakat, 100% Qur'an. Number 1, i-recite mu atawa basahun mu. Number 2, ingatun mu in meaning. Number 3, hinangun mu. Hinangun mu in, amu ini kaingatan mu yadtu in meaning niya. Ya, yan in parkala' niya. In problema, laung sin Rasulullah, dumatung sa akhirul zaman, in magbasa sa Qur'an, tulu ka klase. Tulu ka. Ika number 1, in iyatiman niya hadja, in focus niya, lumingkat in tingug. Wow! Allahu Akbar. Malaingkan wayruun sayu sa? Atawa ra mamu in nagdurungug ka, nagpalakpak atawa unu ba yan? Nagkatingug, nagsilawak. Pwede ito, may malingkat in tingug niya, laung niya, malingkat in tingug niya. Allahu Akbar. Yan na. Lagi ba itong yan na? Yadtu number 1 na klase na pagbasa sin ummat Nabi sa Qur'an. Yadtu, way kimugdan. Ika number 2, laung sin Rasul, manga ummat ku magbasa sa Qur'an. Magkontrata. Kaya tayo magkontrata. Apabila awn miyatay, laung niya, "Kailangan bayaran mu aku sa 5,000 ampa aku magbasa sa kontrata." Allahu Akbar. Pamaw programa. May asikuan in malingkat in tingug niya magbasa sa opening. Na laung sin magbabasa Qur'an, kailangan awn agreement, 5,000. Uri kamu magdi sa 5,000? No, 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 no. Allahu Akbar. Yadtu, ah. Ika number 3, ang magbasa sa Qur'an, lillah. Karna'? Yan. Karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun niya kahanday bayaran atawa arkilahan atawa unu. Karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan lang laung sin dumatung. Ya. Unu in last yadtu nakawa' natu'? Sign sin malarak na in dunya. Mataud na in naka-recite sa Qur'an, malaingkan wayruun. Allahu Akbar. Ha. Ika number 3. Number 7. Number 7. Unu, number 7 yan? Unu in number 7? Mas kalasahan na sin bana in asawa niya dayn sa ina niya. Yan sign sin hapit na malarak in dunya. Okay, ah. Ya. Magdungan in request sin asawa iban ina, "Ina, sunud na kaw." Allah. Pasal laung niya, "Una ku in asawa ku yan kamag-ama." Amu in yan. Mas kabugaan niya na in asawa niya dayn sa Allahu Akbar. Manga sign yan, manga sign. Na bihaun kamatauran na. Kamatauran bihaun na usug, mas rispituhan niya in asawa niya dayn sa Allahu Akbar. Mayta' yadtu in regulation sin agama Islam. In usug, ikaruwa lang in asawa. Unu in number one? In asawa na isab, unu in number one? Bana. Ika number two in maas niya. Allahu Akbar. Yan in arrangement sin agama Islam, ha. Kaya, in shortcut niya, 95 sa manga asibi sin hapit na malarak in dunya, lima bena. Five? In nakabin. Apabila maubus in five yan, unu in sumunud? Gumuwa' si Dagyal. Tumtuman niyu, ah. Dagyal in pulsa. Gumuwa'. Kaingatan si Dagyal, hawnu gumuwa'? Ha Iran. Allahu Akbar. Si Dagyal, duun siya gumuwa' sa Aspahan. Manga Yahudi sa Iran, duun siya gumuwa'. Na kawan natu', magpupretend sa alim, pagsunud yadtu, ibayta' na niya, "Aku ba in Allah?" Pasal mayta', in katan request mu, approve. Allahu Akbar. In miracle niya. Dagyal, kabayaan ku umatud si ina' kamalugay na miyatay. Na laung niya, hawnu in pakuburan niya? Kumadtu kita. Pagdatung pa pakuburan, tawagun niya ina' mu, tumindug pa pakuburan. Malayngkan laung sin Rasul, bukun yadtu si ina' mu, ka saytan. Allahu Akbar. Yan in style, eh. Hangkan na katan manga propeta, nakapamin nila ha ummat nila in kailangan, idu'a niyu, in di' niyu kaabutan si, A'udzubillahi min fitnatil Masihid Dagyal, wa min fitnatil qabri, wa min fitnatil mahya'i wal mamat. Kailangan laung sin Rasulullah, idu'a niyu yan before kamu sumalam. Mayta' yadtu, duun nakarak sin Rasulullah. Amuna yan in area sin pagtaymaun sin Allah du'a before salam. Tumtuma niyu tuud, ha? Ashhadu an la ilaha illallah. Hapit aku magsalam, supay sa du'a mu. Du'a kaw sa dugaing sa tahiyat, maski unu supat mu. Yan in area sin istijaba. Kata istijaba, panayma sin Allah. In yan na area, ibutang mu na 100% tabukun sin Allah. Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Ampa kaw magdu'a, 30% lang. Pasal bukun yan in area sin pagdu'a pag'ubus magsalam. Unu yan, kadisyu area yan? Pag-zikir. Astagfirullah, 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 Allah. Laung niya, laung zikir. Area sin zikir. Allahu Akbar. Ya. Tumtuma niyu, ha. Na magbida in du'a iban zikir. Sumunud kani Dagyal, pila adlaw si Dagyal sa dunya? 40 years. 40 days. 40 days lang si Dagyal. Malatag na in dunya, ma-conquer niya katan tau ha dunya. Yasa tabi na Madina iban. Allahu Akbar. In hambuuk adlaw niya sa 40 days, 1 tahun di' sumadlup in suga'. 1 tahun. Sumunud adlaw ni Dagyal, 1 month, di' sumadlup in suga', 1 month. 1 month. Sumunud adlaw niya, 1 week, di' sumadlup in. Allahu Akbar. Kasipitan kita niya, "Ya Rasulullah, mag-unu na kami? Biya' ini pagsambahayang namu' bang biya' yadtu." Amu di' na kapangasubu sin manga sahaba. In 1 adlaw, 1 tahun. Biya' ini pagsambahayang namu', makalima lang 1 tahun. Laung sin Rasul, di' aturan niyu in. Apabila alas 12 duhur ka, ampa gimuwa' in suga', sambahayang kamu sa duhur. Allahu Akbar. Apabila magrib, kaudtu suga', sambahayang kamu sa magrib. Allahu Akbar. Okay, yan in bayta' sin Rasulullah sallam. Ya. Umatu in manga Muslim, di' mapatay si Dagyal. Amu na in isab, in dumatung na isab ikaruwa, a sign, a malarak na in dunya, a dakula'. Unu yadtu? Jesus is coming. Dumatung na si Jesus. Hawnu siya lumanding? Didi Syria. Sa Syria, Masjid Muawiyah. Laung niya, masjid duun siya magkuan, maglanding. Ampa siya mag-request sa madtu sa Madina. Na, pila, malakas in kuan niya. Okay. Pagdatung niya pa Madina, subu. Subu. Kakilahan sin manga tau Madina, si Isa, dimatung si Isa yaun. Kakilahan nila. Ubus daakun nila mag-imam sa subu. Laung niya, di, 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 di. Kamu na in pag-imam, kaumat aku sin Rasul. Bukun aku, laung niya, propeta. Kaumat, mayta' yadtu, na pa na umat. Kita' niyu hangkan alhamdulillah, magsukul, dakul sukul natu' pa Allah. Si Musa, kita' niya in mabanus ha manga umat. Nag-itum. Ubus, mataud in makasuruga. Laung sin Musa, "Ya Allah, kani sa umat ini?" Kapangati ni Musa kaniya. Laung niya, "Amuna ini kani, mangud niyu kani Muhammad." Pasal nabasa ni Musa. Mataud in makasud sa surga umat niya. Laung sin Musa, "Ya Allah, hinanga aku umat ni Muhammad." Na laung sin Allah, "No." Nakita' na isab hi Isa in mabanus ha tau nag-itum. Ini pakita' sin Allah. Laung sin Isa, "Ya Allah, kani sa umat ini?" Kay panghati niya kaniya. Laung niya, "Amuna ini mangud niyu si Muhammad, umat ni Muhammad. Mabanus in makasud pa?" Apa? Way umatu sa katan-katan umat sa kataud sin makasud pa surga sa umat ni Muhammad. Pangayuun natu' pa Allah, ilamud kitaniyu duun na. Kay way umatu. Mabanus in umat sin Nabi Muhammad makasud sa. Kasawpama laung sin Rasulullah ka bilangun in tau surga na bahinun sa makatu, duwa bahin in kan Rasulullah umat, hambuuk da in manga nabi nauna. Allahu Akbar. Sambil nakabayta' Nabi Muhammad in umat ku laung niya, sobra lasa sin Allah kaniya. أمتي أمة مرحومة. In umat ku laung sin Rasulullah, sobra lasa sin Allah kanila. Sobra. Allahu Akbar. Na, ya Rasulullah, in umat mu yan nakiyalasahan sila makasud pa surga katan? Laung sin Rasulullah, huud. Naghuud siya. Unu lang in punishment sin umat mu, ya Rasulullah? Laung niya, dunya lang, in naraka nila. Duun lang sila makananam sa dunya sa naraka. Unu yadtu? Sila-sila ra magbunu'. Sila-sila ra magkutkut. Ikaruwa laung sin Rasulullah, dumatung sa umat ku. Mataud in matay sin lindul. Pasal amu in punishment sin umat sin Nabi Muhammad, lindul iban pagkutkut sa pagkahi niya. Allahu Akbar. Hangkan da di' makainu, di' kitaniyu mainu-inu, ha. In manga lindul ini magsunud-sunud san. Mas dakula' pa, wala'. Kita' niyu na nahitabu sa Turkey, ha? Naubus. Allahu Akbar. Awn pa san, 10 in kusug. In manga kuwan niya, unum, pitu lang. Awn pa sa 10. Allahu Akbar, ha. Hisiyu hayup in makaingat sa maglindul? In manusiya' di' makaingat. Malaingkan awn hayup in makaingat. Awn hayup in makaingat. Apabila in hayup yan makita' niyu, laung mu lumindul. Unu yan? Iru'. Iru', apabila in iru' ka magtipun-tipun, laung mu maglindul. Maglindul. Kita' niyu sa Turkey. In, way pa naglindul, mabanus tuud in manga iru' abiya nagkuan ba ini, nag-assembly. Allahu Akbar. Hambuuk-buuk dayn sa kitab, makaingat sa mag iru', malaingkan di' makabayta'. Allahu Akbar. Hangkan upama mainu-inu kitaniyu sa hula' natu', mayta' nagbanus in iru' ini. Prepare na kaw. Prepare na kaw, kalindul in sumunud duun. Kaya tumtuma niyu. Yan in parkala' niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya. Bali dumatung na si Isa. Nakawa' natu' in si Isa, kita' niya in umat nag-itum na in taud. In panghati niya, laung niya di', kani Muhammad yan. Ubus kaingatan ni Isa, in mabanu sin makasud pa. Laung sin Isa, "Ya Allah, hinanga aku ha umat niya." Laung sin Allah, "Approve." Amuna ini sabab, itagu siya duun sa ikaruwa langit. Sa akhirul zaman, papanaugun sin Allah, kasupaya siya mahinang umat ni Muhammad. Pagdatung niya sa Masjidin Nabawi, paimamun siya laung niya di', pag-imam na kamu, ka umat aku sin Rasul. Taniyu, in manga kanabi-nabihan nainggit katu'taniyu. Bukun propeta in kainggitan niya. Kitaniyu. Mabaya' lumamud katu'taniyu. Malaingkan in problema katu'taniyu, mataud na isab in maglihuk, ka di' mabaya' sa umat ni Muhammad. Na itu, di' makajari aturan sin. Apabila kaw di' makajari aturan sin Nabi Muhammad, biya' da isab nagbayta' sin Musa, di' ta kaw kabayaan Muhammad. Pwede meaning niya. Allahu Akbar. Ya. Yan in situation. Bali, in makamatay kani Dajjal, pasal di' siya matay, hambuuk na in makamatay kaniya si Isa. Kaingatan tuud hi Dajjal. Pagdungug hi Dajjal, in yan na si Isa sa Madina, dumagan pa Palestine. Tumapuk. Pasal kaingatan niya in si Isa in makamatay. Pasal kaingatan niya in power hi Isa, ay pagpatay niya sa tau, napas niya. Apabila mahamut mu in napas hi Isa, matay na kaw. In maabut sin napas niya, maabut sin mata niya. Matay na si Dajjal ha Palestine. Duun siya matay sa area sin manga Yahudi. Palestine na. Gumuwa' na isab in ikatuwa sign sin malarak na in dunya, amu in Ya'juj wa manga asibi ha tau. Milyon. Katan maabut nila hula' malarak. Malarak hipananum, malarak pag-unurun, malarak. Katan-katan. Pasal in hinang nila, manglarak. Malarak na in katan-katan. Madtu na in manga tau kani Isa kan, yan pa si Isa. Magkumplain hi Isa, tabang na kaw, ka sobra na in kabinsanahan sin Ya'juj wa Ma'juj ini. Na duun sa Palestine yan. Lumawag si Isa sa area, siya lang, duun sa Palestine, manga budang pa magduwaa. Ya Allah, patay manga Ya'juj Ma'juj. Taymaun sin Allah, magpara in Allah sa hangkarum lang. Unu in para sin Allah, biya' COVID. Sakit. Biya' COVID. Asibiya. Asibiya germ. Asibiya. Kuwan niya. Virus. Asibiya virus. Pagdatung niya, sumuk madtu pa baran sin Ya'juj wa Ma'juj. Hangkarum maubus matay milyar. Maubus matay. In problema na isab, magcomplain na isab in manga tau, ka di' na makakaun sa bahu'. Ay sa, way na parasahan namu' ini ka mabahu'. Allahu Akbar. Di' na kami makakaun ka mabahu'. Na laung ni Isa, magduwaa kitaniyu pa Allah. Nagduwaa si Isa na isab. Nagpara in Allah sa manuk-manuk ha manga dakula'. Allahu Akbar. Kutun niya hambuuk kapatay sa simud, in duwa siki, hati niya kada hambuuk manuk-manuk tulu in. Mara. Hawnu ibugit? Wallahu a'lam. Hawnu ibugit? Ya importante maig in. Allahu Akbar. Hati niya tulu na in gimuha'. In nakabinda kuman? Pitu. Pitu. Ka 10 ha. 10 in kailangan na di' pa malarak in dunya, taman makita' natu' 10. Tulu in nauna. Sumunud sa Ya'juj, Ma'juj, ka matay na si Isa. Matay na, Allahu Akbar. Dumatung na isab in tulu a magsunud-sunud, hula', city, a kaunun sin lupa'. Kaunun sin? Hambuuk sa sadlupan. Hambuuk sa subangan, di' natu' kaingatan hawnu Subangan ini, di' katu' taniyu atawa hawnu. Hambuuk city, pa Madabo City, kaunun sin lupa'. Hambuuk sa hula' sin Arab. Tulu ka place, kaunun sin. Pila na? Pila na? Tulu plus tulu. Tulu plus tulu. Pila na? Six. Pila na kumin nakabin? Unu in upat ini, tuwan? Gumuwa' na sa dunya in asu' mahipu in dunya. Amu laung niya Suratud Dukhan. Allahu Akbar. Way katapukan mu. Di' makakaya in mas mahipu in dunya sin dukhan, asu'. Wow. 3 days yan. Allahu Akbar. In katantan manga tau, mag-ubu, magsipun pasal. Tumapuk kaw sa bay, sumud. Basta mahipu in dunya sin asu'. Mig na isab in asu' yaun. Sumunud na isab gumuwa' in manga hayup sa Safa wal Marwa. Dabba, hayup. Gumuwa' duun bigla'. Kaya, hawnu sila makadagpak in manga hayup yaun, maingat magbichara. Apabila duun sila makabugit sa Amerika, maingat. O duun makabugit sa Pilipinas, maingat mag-Tagalog. Apabila duun sa Suhug, maingat mag-, Allahu Akbar. Yan in, laung sin Allah. يخرج دابة, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila na? Eight na. In nakabin? Duwa ra kuman. Sumadlup na in suga pa. Subangan, gumuwa' na pa. Amu na yan, in manga tau mahipu na in masjid. Maya bunnal da bichara sin manga ustad, bunnal da. La ilaha illallah. Di' magsambahayang. Pamaduhur, alas 10 pa yadtu na pa masjid. Di' magturung. Mata ra ku may makita'. Pasal laung niya hapit na malarak in dunya. La ilaha illallah. Malaingkan laung sin Rasul, in katantan activities duun. Adun pa kaw nag-activities sa agama Islam, not counted. Di' na tabukun in pagsambahayang mu, di' na tabukun in pagturung mu, di' na. Hangkan na dakula' ni'mat sin Allah yari pa kitaniyu, wala' pa gimuwa' in yan, miyagad na kitaniyu sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni'mat dakula'. Allahu Akbar. Unu ini kahangpu'? Last, pagsunud yan, laung sin Allah sa kani Israfil, go! Allahu Akbar. Unu ikahangpu'? Kalayu' a gumuwa' sa Yaman. Ari mapung. Di' mapung. Maskin unu in bumbero, taas, baba, di'. Kalayu'. Mayta' yadtu, lawagun niya in manga manusiya' kalayu' yaun, itud niya harap madtu pa mahsar. Allahu Akbar. Na biya' unu ini testing, hati niya biya' kahantang amu ini kalayu' bihaun sa laung Anggilis yaun, testing. Testing, Allahu Akbar. Biya' sa katan na bagu', may ikuan, para kanu ka-testingan. Allahu Akbar. Na testingan sin Allah in kalayu' yaun sa laung Anggilis, maskin unu in magtabang, helicopter, baba, di' mapung. Laung sin Allah, yan testing lang yan, na bukun pa yan tinuud. Allahu Akbar. Apabila dumatung na in kalayu', daakun na sin Allah si Israfil, kasi Israfil bihaun. In simud niya, iban amu ini turutut yadtu, yadtu na simud. Allahu Akbar. Na di' mu kaingatan, di' mu marungug in mag-complain. Ya Allah, ya, liyaw na aku ini. Di' mag-complain siya. Allahu Akbar. Ha timpu sin Nabi Muhammad, laung niya, yaun na in simud hi Israfil sa lawa, kuwan sin amu ini pag-uyupun hi Israfil. Biya' diin laung sin Rasul, katuug ku sa yadtu na, nagtatagad na siya sa order. Nagtatagad na siya, in taynga niya sa, go! Pasal yadtu na sa. Na in yan na uyup, tumtuma niyu, uyup sin pagpatay. In manga būd maglupad. Bistahan niyu in kusug sin pag-uyup yaun. In būd, mahinang katas, maglupad imawn apu. Apabila matay na in katan tau ha dunya, in hangin sin uyup yadtu tumaas ha langit na isab. In patayun niya na isab manga malaikat. Allahu Akbar. Ha? Pag-ubus na, na laung sin Allah, "Awn pa nakabin?" Laung niya, "Awn pa ya Allah, tulu." Si Jibril, Israfil, iban ipun mu, malamma, si Malakal Maut. Ipun mu, laung niya. Laung sin Allah, "Malakal Maut, patay si Jibril iban si Israfil." Order. Di' makasulang ka order. Patay na, laung sin Allah, "Hisiyu nakabin?" Laung niya, "Ipun mu malamma. Way power." "Siya?" "Ay, si Malakal Maut in nakabin." Laung sin Allah, "Patay sarili mu. Patayin." Na laung sin Malakal Maut, "Kaingatan ku hadja biya' ini sakit. Di' aku makakaya magpatay sa tau. Biya' ku pa kinanaman in sakit sin pagputas sin, pagguwa sin nyawa pa." Matay na si Malakal Maut, ampa lupiun sin Allah in dunya, ha biya' katas. Lupiun niya in langit iban, ampa kumpitan niya. Hawnu na laung niya in manga ambug? Hawnu na laung niya in manga presidente, manga sultan ambug? Hawnu na kamu, hawnu in power niyu? Na way na nakabin na tau, hisiyu sumambug? Siya rin sumambug. Allahu Akbar. Biya' laung sin Allah, wayruun tagdapu sa power. Yan sa tabi na. Wala. Kaya, yan in parkala' niya. Na di' ta kaingatan in pagdaat sin Allah sa uyup hikaruwa, uyup na isab pagbuhi' katan. Di' ta kaingatan, 4 years, 40 days. Di' ta kaingatan. Basta bayta' sin Allah, kapatan. Di' ta kaingatan na. Pag-uyup na isab sa, uyup ah. Mabuhi' na isab kitaniyu katantan. Pasal, sumud na isab kitaniyu sa life a ba'gu. Dunya a ba'gu. Allahu Akbar. Unu in dunya na ba'gu? Bukun surga' forever, naraka forever. Na apabila surga', na way na pag-usaha, way na paglaas, way na sakit, parasahan lang, way pagtug, way paglaul. Allahu Akbar. Apabila na isab naraka, wayruun hali-hali, لا يموت فيها ولا يحيا. Kulatado. Kulatado. Yan lang in situation natu'. Yan lang. In meaning niya, upama atulun ta in kitab, nakaprograma na. Nakaprograma na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na mayta' di' mu maabut sin akal in huminang kaw sa karayawan, supaya kaw duun sa Di' pwede tindug ka maya, kahanda sin Allah makasurga' aku, makasurga' maski di' aku magsambahayang. Abnormal tindug yaun. Normal, Allahu Akbar. O nakasulat kaku' in, nakakadar kaku' in, makanaraka aku, maski magsambahayang aku, naraka da isab aku. Dupang kaw. Mayta' yadtu, mayta' dupang? Way kaw nakahati, unu in nakasulat kaymu? Mayta' kaw magbutbut? Nakahati ka sa in nakasulat kaymu surga'? Nakahati ka sa in nakasulat kaymu naraka? In sambung, wala'. Unu in marayaw? Agad kaw sa arrangement. Ka supaya kaw di' makanaraka. Kaya ibugit natu' kabali ba ya, in sukud ki makanaraka aku, maski magsambahayang aku maka. Bukun marayaw tindug yaun, tindug sin abnormal. Allahu Akbar. Tumtuma niyu tu, na. Yan na. Bali, bihaun ini a topic natu', Al-Jamil. Al-Jamil. In meaning sin Jamil, pamana natu' sa kalima. Guwapu. Ngalisin. Laung niya Jamil. Ya. Pama, kuwan na maya malingkat. Ya. Bali, in dalil natu' sa in Allah di' magpakinlingkat, way umatu kaniya. Tumtuma niyu, ha. In manga makhluk niya lang. In muna-muna makhluk niya dihilan niya lingkat hi Yusuf. Unu in nahitabu' sa manga babai, pag-atud niya kan Yusuf? Kiyapalian in manga. Pasal hadja siya lingkat, eh. Yadtu, piyapanjari niya lang. Na biya' diin na in napapanjari. In malingkat na isab babai sa dunya, hinang sin Allah, hi Hawa. Wayruun umatu kaniya. Ina natu' hi Hawa, wayruun umatu sa lingkat, wala'. Wala'. Allahu Akbar. In lingkat, eh. Hawa. Tumtuma niyu, ha. In asal niyu, ha manga babai, bukun lupa'. Bukun lupa'. Gusuk, eh. Hi Adam lupa'. Hi Adam. Unu in manga nahitabu' yan? Kasupaya natu' ma-clear tuud in lingkat sin Allah. In hi Adam, mismu lima sin Allah in naggulma sa mata, ngilung. Na makaun sin akal mu, in huminang in Allah sa pangit. Allahu Akbar. Di' magpakikiyapalingkat. Amu in laung sin Allah, لقد خلقنا الإنسان في أحسن. Mismu Allah, lima niya in nagpurma sa manga ū natu' ini, ū ni Adam, manga taynga, manga. Way niya ini pangandul sa manga. Mismu siya. In kamatauran, apiya pangyari sin Allah, giyamitan niya lang sa kun. Kamatauran, apiya pangyari sin Allah, kun. Yan na. In hi Adam, wala' lima. Allahu Akbar. Pag-ubus sin nagtindug na hi Adam, pila tahun piyatindug lang. Pasal supaya tumugas in lupa'. Kapasal kikuan siya sa alikabuk, ini pakawa' kay malakal maut di ha dunya. Pagkawa' sin malakal maut sa lupa' di ha dunya, imini malaggu' lima ni malakal maut. Kay tindug niya. Ampa niya diya madtu pa ut sin Sajaratal Muntaha iban Jannatal Ma'wa. Duun ini butang. In manga malaikat, kada maglabay, unu in hinangun sin Allah sa lupa' ini? Unu in hinangun sin Allah sa lupa' ini? Nakapila tahun, kimawa' in Allah sa tubig ka inilamud siya. Ampa gikuan niya. Gikuan niya biya' kahantang naghinang amu na ba yan, apam. Hati niya biya' mapit na. Ampa diya ini piyurma tau. Allahu Akbar. Tau. In pagpurma niya, in manga malaikat mag-atud. Laung sin Allah, oras na maubus ini, ha, maubus. Kung makatindug na ka magdagpus na, ubus kapasuran ku na sang nyawa, order kaniyu manga malaikat, sujud kamu. Sujud. Allahu Akbar. Amu na in situation na timugas na, pasuran na sin Allah sang nyawa dayn sa. Hangkan na in nyawa natu', duun gumuwa' sa. Di'. Hangkan na in muna-muna matay, siki. In muna-muna matay. Hangkan na apabila in lasa niyu kimukulang kumpiti siki, apabila mahagpay, timulak na in. Timulak na, maskin magnapas pa, timulak na. Allahu Akbar. Pasal tumag na tumulak sa siki. Pasal magbalik na siya. Kami ini adat sin dunya. In adat sin dunya, apabila tumubtub na kaw, ibalik ka sa number one. Aturan niyu ba in manga malaas yan magbalik bata'-bata'. Allahu Akbar. In asal mu na isab, in baran mu yan dayn hawnu? Lupa'. Ay, ikubur ku pa. In nyawa mu yan dayn hawnu? Taas langit, di' madtu pa langit. Allah. Magbalik katan. Allah. Allahu Akbar. Ha, in asal sin baran natu', lupa. Ay kailangan ikubur. Pasal ibalik sa panagnaan. In nyawa. Yan in situation natu'. Allahu Akbar. Ha. Katan kita nu apabila dumagpak na, lumian na, mahinang na bata', in bata'-bata', mangintaw sa kulangan, mangisa, kulang. Apabila na isab tumagpak na lian mu, in mayta' kaymu, mangihi, mangintaw sa kulangan, balik unu. Yan in situation. Ya. Bali, himinang na in Allah. Pagkita' niyu pagdatun sin nyawa pa mata, biyukla hi Adam in mata. Nakita' niya in manga bungang kahuy. Pasal in hangka na tiyawag suruga sa suruga, pasal milyar in kahuy. Kahuy, yan in sin jannah. In jannah ini, nagpangkat kahuy. Kita' niya in manga managbunga. Ana mabaya' tumindug. Di' ba makatindug kay nyawa niya? Yari pa sa mata. Pagdatung niya pa simud in nyawa, atsing! Na laung sin Allah, pag-alhamdulillah kaw. Na, amu in the first time na nabigkas hi Adam. Allahu Akbar. Pagdugud sin manga malaikat, nagduwaa sila katan, "Yarhamukallah." Kalasahan ka sin. Simung na in nyawa ni Adam, sambil pa tiyan, sambil pa lima. Ha? Na kumamas na sa manga bunga sin kahuy, di' pa ka wala' pa dimatung in nyawa sa siki. Di' pa makatindug. Laung sin Allah, tabiat sin manusiya', inibutang ku sa baran sin manusiya' in ajal. Unu in ajal ini, maus. Di' makatagad. Di' makatagad. Kaya, adat sin manusiya' na, di' makahati sa way iman niya pa Allah. Asal in adat niya, di' makatagad. In kabayaan niya, decision magtuy. Di', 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 di'. Wah. Yan laung niya, وخلق الإنسان من عجل. Asal laung sin Allah in adat sin manusiya' usug babai, di' makatagad. Di' makatagad, Allahu Akbar. Kaya, pagdatung sin nyawa pa siki, limaksu magtuy hi Adam sa bunga sin kahuy kakumaw. Allahu Akbar. Na nagsuri-suri na hi Adam ha lawm sin piyapangyarihan kaniya. Na laung sin Allah, makalabay kaw sa manga malaikat, salam kaw, ha. Na laung sin, nakalabay na malaikat, "Assalamu alaykum." Laung sin manga malaikat, "Wa alaykumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Allahu Akbar. Salam na. Pagsalam, hinduan na sin Allah sa katan-katan manga pangan sin makhluk. Duwa in tafsir sin manga ulama. Pangan sin manga malaikat, iban pangan sin manga makhluk, atawa manga basa sa dunya, kaingatan ni Adam. Sawpama ipakuan mu kaniya, unu in pangan sin ini sa Tausug, ballpen. Kaingatan ni Adam. Unu in pangan niya sa Inggilis, kaingatan ni Adam. Unu in pangan niya ha Tagalog, kaingatan ni Adam. Laung niya, وعلم آدم الأسماء كلها. Hinduan hi Adam. Sambil manga pangan sin malaikat di' makahati. Iyasubu pa sin manga malaikat, unu in pangan sin yan, yan. Laung niya hi Jibril. Allahu Akbar. Ya. Pag-ubus maghindu' kani Adam. Amu na yan, laung sin Allah, sujud. Sujud kamu. Pasal mas maingat kaniyu hi Adam. Nakatug hi Adam. Nakatug. Pasal liyaul. Liyaul. Kaingatan sin Allah in hi Adam magkailangan sa partner. Pagkatug hi Adam, iyublut sin Allah in gusuk niya bingkuk kadi, di ha dagkal niya. Way niya kiyananaman pasal natutug. Amu in anesthesia niya, pagkatug niya. Hangkan mika operahan kamu duun sa manga hospital, asubuhun kaw. Tulug, ubati. Asubuhun kaw, asubuhun kaw di' magduktur. Unu in kabayaan mu, matug kaw atawa bati kaw. Allahu Akbar, ha? Pasal gumamgam in sakit apabila natutug kaw. Na, pagbati ni Adam, yaun na naglingkud in babai, wayruun sa dunya in kagwapa. Laung sin Adam, "Hisiyu kaw?" Laung niya, "Dayn kaymu, para kaymu." Allahu Akbar. Amu yadtu in sambung hi Hawa. "Dayn kaymu, para kaymu." Ha, na laung ni Adam, asawa, bang biya' yadtu. Asawa, Allahu Akbar. Asawa. Para. Na happy na si Adam. Pasal abnormally, usug bukun happy sa nakaasawa. Ya, happy na siya. Allahu Akbar. Amu yadtu in dimaak na in Allah. "Adam, kawaa in lima sin anak mu, asawa mu yan. Sud kamu pa surga'. Sud kamu pa surga'." Nag-request na isab si Iblis. Pasal, "Ya Allah, liyanat mu aku, kaway aku simugud kani Adam. Na awn pangayuun ku kaymu hambuuk." Laung niya, "Unu?" Laung niya, "Tuguti aku sa makasasat aku kani Adam iban kani." Laung sin Allah, "Sasat, di' kakaya mu. Sasat." Kaingatan sin Iblis, di' kaya sin Iblis hi Adam. Pasal taga knowledge. In si Hawa, kulang sa, amu na yan in, amu ini masuk ku na biya', daun mag-istori sin Iblis, eh. Pasal nakaingat hi Iblis sa wayruun. Hangkan na tumtuman niyu, ha. In babai, wayruun knowledge niya sa agama, maluhay tuud, pitiku sin saytan. Maluhay tuud. Allahu Akbar. Tumtuman niyu tuud. One click lang, laung sin saytan, sisiyu. Hangkan na kailangan tuud sa babai atawa bana, apabila makaasawa sa wayruun pangilab sa Islam, kailangan itarbiya niya. Pasal duun siya magkangi'. Pasal duun lumabay in saytan. Duun makawa'. Unu in bichara sin Iblis kani Hawa? Kaingatan niyu pasal asal nag-declare Allah pagsud sin Adam iban si Hawa sa surga'. Milyun laung sin Allah in kahuy sa surga', milyun. In bawal ku hadja hambuuk lang. Hambuuk lang, ha? Kahuy. ولا تقربا هذه الشجرة. Hambuuk lang ha kahuy. Malaingkan in kahuy sa surga' milyun. Hambuuk lang in bawal. Mayta' yadtu, laung sin Iblis, ini bawal sin Allah kaniyu in hambuuk yan ha kahuy? Hawa, kaingatan mu in sikretu. Mahinang kamu malaikat. Di' na kamu makaguwa' sa. Na in babai ini namimikilan pasal in babai, sobra in bayan niya sa masarap. Namimikilan si Hawa. Biya' laung niya bunnal bichara ni Iblis yaun. Na wala' duun si Adam. Nakaway akal hi Hawa. Miyanaw sikretu, way na maid kani Adam harap madtu pa kahuy yadtu, ampa niya kiyawa', ampa niya kiyaun. Pagkaun niya, nahubu' in bagyu niya. Pasal in bagyu natutag na, amu na ini kuku natu', amu na ini baran natu'. Special kitaniyu ha paghinang sin Allah, ka in baran natu' ini, piyutus sin Allah sa kuku, biya' ini in baran natu'. Hati niya, mika kalisinan, magsinaw. Kita' mu in kuku yan, mika kalisinan, suminaw. Pagkaun niya, natangtang in amu ini. Amu ini bagyu niya tu biya' kuku yan. In nakabinda kuman, yari sa manga duhul-duhul supaya ma-remind mu in amu na yan, in baran mu tagna'. Ay, pasal sin nagmaasiyat kaw. Allahu Akbar. Supaya ma-remind natu'. Ya. Di' maig in bagyu natu' yadtu malingkat. Suminaw, bukun pasal sin maasiyat. Hangkan na in hukuman sin maasiyat, makaig sa kabarakat sin umur mu. Makaig sin kabarakat sin pagsambahayang mu. Makaig sin kabarakat sin pamilya mu in maasiyat. Siya wa, naig in baran. Binihinan sadja tiyu'-tiyu' ka supaya kada manguku kitaniyu, manglimpyu, magsinaw, na katumtuman mu in, amu na yan in baran namu' tagna'. Ya. Dubula, naig in bagyu. Iban simirit in dugu'. Simirit in. Hangkan na kiyamanahan si Hawa sin katan babai, gumuwa' in dugu' niya. Mamins. Amu na ini namana natu', namana niyu kani. Kada month, o kada simana magkuwa' in. Allah. Ya, apabila magdugu' pirmaminti, na laung mu amu na ini hinang hi Hawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okay. Okay, marayaw da isab. Ha. Kami kaway nagbiadtu si Hawa, wayruun manga anak babai. Pasal in babai di' mamins, di' manganak. Allah. Kita' niyu, ha? Hangkan na in Allah na isab, in akida natu', katan mangi', bukun katan mangi', hati niya awn epektu niya. Ayun. In saytan mangi', malaingkan awn karayawan niya. Mayta' yadtu? Makapamasa kaw, mika dumadupi suka. A'udzu billahi minal khubusi wal khaba'isi. Pasal kaingatan mu yaun? Allahu Akbar. Na mika way saytan, way na mapangyari Allah saytan, di' ka makabasa. Yan in meaning in Allah, wala' napapangyari sa mangi' pure. Wala', wala'. Napapangyari sa mangi', malaingkan awn. Allahu Akbar. Mayta' ini in Allah, in pamilya ku ini hambuuk di' magsambahayang. Mangi'! Marayaw. Makarayaw kaymu. Mayta' yadtu? Mapamintangan mu in power sin Allah. Mayta' ikaw lang irihilan niya mabaya' magsambahayang. In bana mu? Wala'. Atawa anak mu? Si Ibrahim, propeta pinakadibis. Mayta' way nagkagad si ama'? Si Hajar pagturid sin. Si Nuh na isab pinakamarayaw a nabi. Mayta' way nagkagad in? Allahu Akbar. Si Asiya. Mayta' way dihilan sin Allah hidayat si Pir'aun, si Asiya lang? Mayta' yadtu? Supaya kamu laung sin Allah makapamintang sa in aku pagpiug ku lang ipagdihilan ku sa. Bukun katan. Bukun katan. Amu hadja in kaniyu mag-advise. Malaingkan pasal sin pagdihil sin amu ini hidayat atawa iman, wayruun power niyu. Kāku' yan laung sin Allah, kāku'. Pamaun pamilya natu' di' magsambahayang, relax lang. Baytay lang sa biya' ini, biya' ini. Apabila di' na magkagad, idu'a, kailangan du'a pa Allah Subhanahu. Pasal Allah in mag- Allahu Akbar. Ya. Hawnu na kita' niyu? Ha? Ana? Alas 5 na. Allahu Akbar. Yari, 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 yari kita' niyu. Okay, okay. Hadis. Yari kita' niyu sa, hati niya in Allah, wayruun umatu sa kalingkat. May unu in dalil mu, Ustadz, sa malingkat in Allah? Unu in dalil? Unu in dalil natu'? Apabila asubuhun kitaniyu. Unu in dalil niyu sa in Allah di' magpakilingkat? Kaguwapu. Unu in pinaka number one a ni'mat sin Allah sa surga'? Lanab sin surga'? No. Kakitaan mu? Kalupahan mu in lanab sin? In meaning niya, sobra kaguwapu. Allahu Akbar. وجوه يومئذ ناضرة. Sa adlaw kiyamat, amura kuman in tabukun sin Allah makakita' kaniya guwapu. Guwapa. وجوه يومئذ ناضرة. In nadira ini guwapu, guwapa. Mayta' yadtu? إلى ربها ناظرة. Pasal in Allah guwapu. Di' mabaya' umatud kaniya in pangit. Allahu Akbar. Hangkan na di' makakita' kaniya in manga tau naraka pasal purus pangit. Maski unu in kaguwapu mu sa dunya, pagsud pa naraka magpangit kaw, mayta' yadtu? Nagkunut na in behu mu sin problema. Nagpangit na kaw. Allahu Akbar. Yan na. Wayruun pinakamarayaw ha lawm sin surga', in ni'mat sin Allah, ya sa tabi na atud kamu mari. Kamalugay na aku niyu siyumba duun sa dunya, wala' kamu nakakita' kāku'. Allah. Umatud na in tau surga', kalupahan nila in lanab sin. Si Yusuf, kapali, di' mu kananaman in? Pali. In Allah makita' mu, malawa, malangyap in lanab sin. إن الله جميل, laung sin Rasulullah. In Allah laung niya, guwapu. يحب الجمال. In kabayaan niya hinangun sin ipun niya, babai iban usug, magpaguwapu, magpaguwapa. Dalighan, ayaw na isab amu ini manga kanapan mingilung mu. Ayaw na isab yadtu ka. Bukun yadtu in pagpaguwapu. In meaning niya, way ka kuntintu sa kiyapapanjari sin. Allahu Akbar. Kaya, pamintura ka lang tiyu'-tiyu'. Amu ini kuwan na. Pamintura, tiyu'-tiyu'. Allahu Akbar. Pasal kabayaan sin Allah in. Kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na awn usug, laung sin Rasul, di' makasud ha surga' in awn takabbur niya maskin tiyu'-tiyu'. Maskin tiyu'-tiyu'. Di' makasud ha surga'. Na laung sin usug ini, sahaba, "Ya Rasulullah, aku laung niya, magdamit aku, kalinian ku laung niya plansado, iban malingkat badju'. Iban sapatos ku laung niya, kabayaan ku, brand new." Na, bukun yadtu laung niya ampu, laung niya, di', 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 di'. Bukun yadtu laung niya ampu. Yadtu laung niya, pagkuwan laung niya, pagpagwapu. Kabayaan sin Allah hinang yadtu. Meaning sin di' kabayaan sin Allah, at-takabbur, di' kaw tumayma' sa kasabunalan. Pasal sin manudlay ku laung niya, biya' hangkan sin manga kamaasan, unu ba yan, ibutang sa buhuk yan? Palamada yan na? Pamada. Allah. Usu yan tagna'. Magbi. Ubus ibutang sa, amu ini buhuk, aba sula, aba magsinaw. Allahu Akbar. Allah. Okay. Kabayaan sin Allah. Kabayaan sin Allah, malingkat in baran mu, malingkat in panamungun mu, malingkat in lawm sin bāy mu, malingkat in kabayaan sin Allah. Di' niya kabayaan in, di' niya kabayaan way arrangement sin bāy, pulak kanat in manga anglit, manga lay, di', di' kabayaan sin Allah, di' kabayaan sin Allah arrangement. Pasal إن الله جميل يحب الجمال. Allahu Akbar. Di' kabayaan sin Allah in babai magbagyu buslut. Bahu ihi. Di' kabayaan. Di' kabayaan sin, Allahu Akbar. In kabayaan sin Allah, unu pa yadtu? Presentable. Allahu Akbar. Malaingkan, ayaw lang magdaganap. Ganapan mu in ilung mu. Ganapan mu in amu ini buli mu. Ganapan mu in duru mu. Ganapan mu in ngipun mu. Bawal yan. Tumtuman niyu tuud, ah. Na mataud tuud na makita' ku sa manga babai giyanapan in. Hinangan manga star. Manga star niya daw. Bawal yadtu. In iyukiyan sadja sin agama Islam, apabila awn sira sin ngipun mu, manga dugaing in manga harap-harap niya, hambuuk harap yadtu, harap-harap mari. Manga malagguy blanko, pwede butangan mu sa yan. Pagka may kamarayaw ngipun, hinangan star. Di' pwede, giyanapan mu in kiyapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataud biya' na manga anak natu' manga babai, pasal usu bihaun. Allahu Akbar. Usu. Mahal ka pa tuud. Kaka 40,000, 30. Di' kabayaan sin Allah ganapan mu. Pwede lang biya' yadtu, pwede lang hinangan mu in ngipun mu sa manga biya' yadtu, apabila in ngipun mu dugaing manga. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ah. Di' da isab kabayaan sin Allah sa babai igun in. Ubus butangan sa permanent. Di' kabayaan sin Allah. Di' da isab kabayaan sin Allah ha babai usug in magpasulat. Di' kabayaan. Di' kabayaan sin Allah. Allahu Akbar. In sambat pa sin Nabi Muhammad, mal'un. Kaingatan niyu mal'un? Malayu' sa ulung sin. Na, umiikay manga babai, way nakahati sa agama Islam. Yaun na in sulatan hindi atawa duun kiyaduru niya. Awn pa yan manga babai kita' ku, piyasulatan in masuk sa awrat niya. Kiyasarapan tuud niya amu ini nagsulat yadtu. Allahu Akbar. Oh, nakapakay na laung ku akal sin manga. Allahu Akbar. O, biya' yadtu hinang na. Titikal. Piyasulatan in masuk sa awrat niya na in usug, susug pa tuud in magsulat. Tiyatabunan hadja sin usug yaun in kidkid. Malaingkan in kidkid, kita' da sin usug. Nakapakay na karupangan laung ku tau ini. Allahu Akbar. Facebook. Allahu Akbar. Okay, okay. Okay, laung natu'. إن الله جميل يحب. In Allah laung sin Allah malisin, malanu', guwapu, di' mabaya' sa. Di' mabaya', di' niya kabayaan in amu ini di' kaw, hati niya, bukun ini, amu ini pangit in dapu, sin pangit in dapu siya, okay lang yan, kapiyapanjari sin Allah. Amu ini kuwan niya ba, manga pag-attire niya, manga kuwan niya, ha. Kaya, amu biya' na manusiya', pangit pa. Di' pa magkuwan, magkayu sa, Allahu Akbar. Di' kabayaan sin Allah yadtu, di'. Kaya, bali, in kalingkat sin Allah, in kagwapu sin Allah, upat ka parkala'. Upat ka parkala'. One, جمال الذات. Malingkat in personality niya. Zat, personality, ha. In dalil natu', way na pinakamarayaw ni'mat sin Allah sa surga, isa tabi na maka, ikaruwa dalil niya, in malingkat in zat sin Allah. Pamadung niya, kaukaban niya hadja bayhu' niya, masunug in katan. Makita' niya. Masunug, Allah. Pabari hadung niya, kaukaban niya hadja in dagbus niya, zat niya. Kamagpakita' sa amu ini ipakita' niya zat niya. Katan makakita' kaniya masunug. Sahaya niya. Daw number one po, number one. Unu in manga dalil natu'? Kita' niyu ba in si Musa nag-request siya? Magpakita' siya? Na pasal laung sin Allah, ayaw, ayaw, kamasunog kaw. Malaingkan testingan ku in būd yaun makakaya. Būd mu na. Pag, atu ra in mayta' mu sa būd, laung sin Allah Musa, atu ra lang. Nagpakita' iyukaban na siya, laung sin manga mufassirin, tiyu'-tiyu' lang. Ini pasib sin Allah sa būd kaniyu, tiyu'-tiyu' lang. Bukun katan. Pagkita' sin būd, mustak in būd. Okay? Number two, jamalus sifat. Katan-katan sipat sin Allah, malingkat. Di' biri papagsipatun sa mangi'. Unu in mangi' ini, mag-asawa, manganak, mangi' sipat yan. Pasal malumi. Tiyap-tiyap mag-asawa, lumabay sa malumi. Tiyap-tiyap manganak, lumabay sa, di' magsipat in Allah, di' magsipat in Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyap-tiyap pasipatun mu in Allah sa matug, malumi in sipat atug. Mayta' malumi? Pasal in meaning niya malama kaw. Tiyap-tiyap kaw makatug, in meaning niya, malama kaw. Nangawa na isab kaw sa kapital kaw, supaya kumusug kaw. Kaya, hangkan in Allah di' makatug, pasal kumpletung-kumpletu in power niya, sipat niya. Yan na. Hangkan na in manga Yahudi. Unu in laung sin Yahudi, in Allah, Sabado, way na, way hinang niya. Pasal laung niya, in timag niya, paghinang niya sa dunya, si Ahad. Allahu Akbar. Ahad, natapus in paghinang sa dunya, langit iban lupa', iban nakalung kaniya, sa Friday. In Ahad, wala'. Na laung sin manga Yahudi, naghali-hali. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, وما مسنا من لغوب. Di' aku makananam sa laul, mayta' maghali-hali aku. Yan in manga sipat, bukun marayaw. Okay? Ika number three, dimagpak in lingkat sin manga hinang niya. Hangkan natu' katan hinang sin Allah katu'taniyu, tabukun natu' sa amu ini makarayaw kaymu. Hinang kaniya, sarang-sarang in life sa dunya. Laung mu, alhamdulillah, amu ini pinaka-the best. Pasal di' karihilan sin Allah, apabila amu ini makarayaw, amu ini di' makarayaw kaymu. Pasal in Allah nagsipat sa jamal al-af'al. Katan hinang niya sa dunya, di' ka makapamung sa mayta' ini, mayta' ini. Aturan in langit yan, awn duun makuan niyu, mata, mas marayaw in langit ini, takilid. Pero mapamung mu. Aturan na isab baran. Di' kaw makapamung sa, mas marayaw sa lima ini, harap pa taykud. Di'. Amu laung niya, in hinang sin Allah, wayruun mapamung mu. Mistake. Perfect katan. Amu laung niya, jamalul af'al. Dunya, baran mu, wayruun masala mu. Wala'. Way masala mu. Okay, ha? Way masala mu duun. Okay, ha? Way masala natu', ha? Okay. Four, jamalul asbab. In katan pangān sin Allah, the best. Di' siya tumabuk sa pangān mangi'. Unu yadtu? Mangangakkal. Way pangān sin Allah mangangakkal. Wala'. Mangdupang. Wala'. Di' tabukun sin Allah yan pangān. Okay, ha? Pasal in pangān sin Allah, dimagpak in dayaw niya. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latif. Ha? Purus manga marayaw in pangān sin, laung niya, Jamalul Asma. Amuna yan in nakarihil kātu'niyu sa in Allah malingkat. Tiyap-tiyap malingkat in hinang, malingkat in sipat, malingkat in manga pangān. In meaning niya, yan pwede malingkat zat niya. Okay, yan na. Allahu Akbar, ha. Okay. Kana tu, ha. Yadtu in manga dalil natu'. Pasal sin way na oras natu', simubra na kitaniyu. Na tubtub jari. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ano na?